right. 6:30. Packing up. About to hit the ground. What are your thoughts, Michael? 20 miles is a major steep hill. Yeah, it's gonna be so hard. Oh my god, I can't believe it. It literally is insane. I love this feeling. Wait, do we need to get a park pass here? What happens are celebrations. I play the satyr in Cyprus, you the bride being stripped bare. Let's pretend we don't exist. Let's pretend we're in Antarctica. Let's pretend we don't. The Dabs did good with this one. Let's pretend we're in Antarctica. Let's have bizarre celebrations. Let's forget when forget what looking. I wish it was like this year round though. It'd be so cool if it was. No, you enjoy it while you can and then you, it changes. Oh, you know how to catch a baboon? No. You put a block of salt, or you know how you find a source of water in the desert? How? You get a block of salt, put it in the middle, right? And make it like a little hole and make it a block of salt. So the baboon has to stick his hand into a hole. Right, and grabs the salt. But you know, like when you grab stuff, your hand gets stuck. Yeah. But they need salt. There's nowhere else they can get salt. So they won't let go. So they're trying to get their hand out. And what the hunter does is he walks up, he catches the baboon, puts him in a cage, right? And lets him have all the salt he wants. So the baboon gets the salt. But then what you do is you let the baboon go after he had all the salt. And the baboon goes to his water source, right? And you can catch the baboon and a water source. So you get baboon meat. Dang. And water. Good to know for when I'm baboon hunting. I believe in you, Michael. You got this. Yep, time to turn around. No, oh. I went to get it for 4 seconds. Stolen property. Du säger att du älskar whisky, men du blev väldigt snabbt tipsy. Två klunkar in och du sätter på Stravinsky. Säger du är kinky och jävligt komplex, för du är en sån som har strypsex. Och du vill diskutera tentor och befärg. Jag tar hellre för varje lång timme lång gång. Lever varje dag som är på dagen innan. Tänker jag ska du vinna. Han är klumpig och stor utan tänka han är stor nu, för han har köpt Facebook annonser med musik som är nonsens. Four on the floor och han kallar det för content. Minns att det var lättare då, när det var så stort och enkelt att stiga en nivå. Nu tänker jag för mig och jag tappar hela stycket och jag missar halva helhetsintrycket. That was so fun. That was actually fun. Jag slutar höra av mig. Vill veta om ni älskar mig. Om ni kommer finnas där för mig. We made it. Trots att det säger att jag har det. 10 miles. För talet är satan, men jag vet inget överhuvudtaget. Jag la det och jag saknar kontroll. Trots att det säger att jag har det. And now I beg to see you dance just one more time.